Lífland hefur allt sem þarf fyrir þarfasta þjónin og þig. Nú eru öryggisdagar í Líflandi, 23. oktober til 1. nóvember og það að gera að sjást í vetur. Við ætlum að kíkja aðeins inn, það 15% afsláttur í mandal sem rétt, hjálmar og endurskin og öryggisúlpur, ég reyndar ekki í slíkri. En ég held að það væri kannski rétt að skoða það eins og mér sýnist nú meðan við hestamennskunni í dag að menn þurfi ekki nú bara að vera í, að þeir eru á fundum að vera vel merktir og vera í öryggisfatnaðana. Við skulum kíkja inn. Það ótrúlegt þegar maður að ríða út á veturnar, maður eins og ég, svörtum klæðnaði, bæði svörtum jakka, svörtum buxum yfir höfuð, að hvað maður sést lítið, og ég kannski þetta vakti mér til umhugsunar núna að það eru öryggisdagar í Líflandi. Halldór, hvaða vörur á tilboði? Hvað erum að gera? Herðu, það bara fullt að gerast. Velkomnir í fyrsta lagi. Takk fyrir það. Herðu, við ætlum að fara með, verðum með öryggisdaga hérna, 23. og til 1. nóf, og ætlum að bjóða 15% afslátt af öryggisvörum. Og þá ég að tala bæði fyrir manninn, hestinn, hundinn. Ok. Þannig að ef þú átt hund, þá get ég til dæmis selt þér hérna öryggisbelti og ég get selt þér öryggisnet í bílinn svo hann komi nú ekki fram í tíðin. Ok. Til dæmis, endurskinsmerki í alls konar úrvali og hjálmarnir eru á tilbúði líka, allt á 15% afslætti, brynjur, bakbrynjur, svona brynjur eins og þessi hérna, og allt upp í bara heilar úlpur með... Áttu svona úlpu í minni stærði það? Ég á úlpu handa þér. Ég ætla bara ferri úr minni úlpu. Sko, hérna erum við að tala bara um úlpu frá Mountain More sem heitir Bodyguard. Sem að við klæðum okkur bara í hérna. Þetta rosalega fín úlpa. Þetta taka brynjuna úr og þrýfa úlpuna, sjálfsögðu og annars líkt. Hérna ég með húða á öxlum. Já. Og hérna á olnbogunum og í bakinu. Og framan á mér. Já. Ég skal segja ykkur það. Þannig að svo ef þú tínist að þá er sko, þá þarftu náttúrulega sjást. Hver á að finna því sem svarta klæðnaði? Hvað gerum við þá? Kallir við þetta sem var klárt. Þá myndi halda að ég hefði búið að koma mínu hingað. Svona, þetta erum við að tala um. Ok, en byrju, þú getur sett þetta líka utan mittið og haft þetta. Já, og svona. Og svo náttúrulega ertu náttúrulega sjálfsögð á hjálminum. Ertu með endurskin líka, eins og hérna. Ok, þetta hendar líka á ístöðu? Á ístöðin. Og svo hefur við píska með endurskinni. Er þetta ekki eitthvað sem maður að kaupa sig það? Já, hver hefur ekki lent í því að fara inn í hesthúsakörfi og nánast búin að keyra yfir fólk á hestbaki? Þetta getur nú gert bara töluvert, þessi pískurs. Já, þetta er allavega, ég held að sé allt í lagi fyrir fólk að hugsa þetta. Já. Þetta er bara þess vert að pæla þessi í þessu. Og ég finn ekkert fyrir þessum púðum. Ekki þannig. Þetta er bara svipað þegar við fórum að nota hjálma. Þetta er bara sama. Þetta er, já, ég meina fólk venst þessu bara og það bara öryggið og oddinn, 15% afsláttur og allt klárt. Og þetta er ekki eini hjálmur sem er á tilbúið. Nei, við erum með Casco, við erum með Uvex og allir hjálmar á 15% afslætti. Bara alla vörur. Skella sig í Líflandi í einu grænu hvelli og bara græja sig fyrir veturinn, það klárt. Ég allan tilbúin. Ég þakka fyrir mig, vertu sæll. Ég ætla nefnilega að skipta jakka. Flottur jakki. Ég átti lakrísbindi og skyrtan hún var skjanna hvít. Helst ég vildi alltaf hlusta þetta bí ef heyrðist þessi taktur út á gólfi ég því í úrhelli eða sól alltaf vil ég heyra rock and roll flottur jakki. Lífland hefur allt sem þarf fyrir þarfasta þjónin og þig.